Tarihlerimiz 19 Aralık 2023'ü, saatlerimiz 21.23'ü gösterirken Genç Tatar 146. yayınıyla sizlerle birlikteyiz değerli dinleyicilerimiz. Ben Deniz Baybörü mikrofonun başındayım. Çok önemli bir konuğumuz var yayınımızda, yanımızda. Ee, onunla beraber Vatan Kırım ve geleceği üzerine, şu anki durumu üzerine sohbet gerçekleştireceğiz değerli dinleyicilerimiz. Öncelikle ben size konuğumu takdim edeyim. Daha sonra yayınımıza geçelim ee, dinleyicilerimiz. Ee, Zevcet Ağam hoş geldiniz. Merhabalar, sefa getirdiniz. Sağ olunuz. Evet değerli dinleyicilerimiz, bugünkü konuğumuz yanımda Kırım Tatar Milli Kurultayı Delegesi ve Dünya Kırım Tatar Kongresi Yönetim Kurulu üyesi Zevcet Kurtömer var. Zevcet ağamızla beraberiz. Ee, bu akşam vaktinde sizlerle beraber olmak istedik ağamla. Hem böyle konuşup hasbihal etmek hem de gündemi değerlendirmek vatanımızın bu zorlu zamanında e, durumları değerlendirmeyi istedik ağamızla beraber. E, tekrardan sağ olun ağam. Evet, değerli dinleyicilerimiz bugün salı. Biz genellikle yayınımızları cumartesi yapardık. Size yabancı gelmiş olabilir. Sürpriz bir yayın olmuş olabilir. Salı günleri aslında şamatalı caşlar arkadaşlarımız vardı. Ee, ama Zevcet ağamız özel olarak gelince biz de e, aslında fırsat bu fırsat demişken hem hemen sizlerle bir araya gelip e, durumlarımızı konuşalım istedik. Ondan dolayı bu yayınımızı açtık. E, yorumlarınızı, yayınımızı paylaşmanızı rica ediyoruz diyelim. E, ve tekrardan konumuza gelelim isterseniz. Evet, bugün Zevcet Agam'la beraber e, Kırım'ın bugünkü durumunu, işte zindandaki e, önemli isimlerin, Nariman Celal olsun, Ahtem Seyit e, gibi isimlerle beraber e, Server Mustafayev gibi e, önemli isimleri, aktivistlerimizi konuşacağız. E, daha sonra mektup kampanyasından bahsedeceğiz gene zindandaki e, mücadele insanlarımız için. E, daha sonra gene sohbete binaen yayınımız devam edecek değerli dinleyicilerimiz. Evet, e, bu şekilde bir takdim yaptıktan sonra ben yayınımızda daha önce belki gene konuk almıştık ama belki kaçıranlar olmuş olabilir, tanımayanlar olmuş olabilir. Zevcet Aga'mızı bir kere daha e, dinleyicilerimize tanıtıp yayınımıza geçelim istiyorum. E, Agam tekrardan hoş geldiniz. Sağ olun. Evet. E, biraz kendinizden bahsedebilir misiniz? Hani biz sizi tanıyoruz daha önce bir kere daha yapmıştık ama e, yine de dinleyicilerimize kendinizi tanıtmanızı e, sizden rica ediyorum. Zevcet Kurtömer e, kimdir? Böyle bize bahsedebilir misiniz? Yaxşı. E, Zevcet Kurtömer bu insan 42 senesi Kırım'da Bahatır köyünde doğdu. 44 senesi 18 Mayıs'ta bütün halkımız ile Ural dağlarına sürgünlükte oldu. Orada ben mektep bitirdim. Orada ben oquv yurtlar bitirdim. Son 56 senesi Qırım tatarlarından komendant rejimini lâğu ettiler i o zamandan berli Qırım tatarlarğa pasport berip başladılar. Ondan önce pasport degen şey yoq edi. Bir köyden bir köyge barmağa çare yoq edi, barsañ 25 yıl apishane edi. Soñ Qırım tatarlar ekseriyeti Özbekistanğa ketmege yol açıldı. Çünki Özbekistan sıcaq yer, musulman insanları, onı biz lâyıq kördik. İ anda qaytqanda uje bizniñ milliy areketimiz başlanğan edi, 55 senesi. No, o vaqıt bizler epimiz, men daa yaş edim, no, menden olğan üykenler, Qırımda devlet işlerinde çalışqan insanlar, ekseriyeti kommunistler, olar başladı bu Qırımda qaytmaq meselesini kötermege devletniñ yanında. No, o vaqıt olarnı alıp barğan yolu böyle edi, devletten talap etmege nasıl, mektüp yazmağa, ariza yazmağa, yalvarmağa, a miting, piting, böyle şey yapmağa lâğu olmaz, olmaz. Sovet ükümetiniñ sıñırlarından çetke, çet devletlerge, Avropa olsun, arap devletleri olsun, Türkiye olsun, olarğa da haberdar etmege kerekmiş, şto bizler mında hormız, bizler vetansız yaşaymız. İ o sebepten o zamanda milliy areketniñ başlanğıç yılları, bu 55, 60, yetmişinci yılğa qadar bu. Bizler, yaşlar qoşulğanda, o vaqıt uje biz kommunistlerniñ yolundan biraz çetleştik de, yañı usullar qullanıp başladıq. Yañı usullar ne edi? Moskvağa barıp, misal içün, miting keçirmeye. Mına, 68 senesi Sovet ükümeti Çehoslovakiyağa askerlerini yibergende, bizim beş tane insanımız Qızıl meydanğa çıqıp miting yaptı buna qarşı. Olarnıñ içerisinde de Asanova Zampir apte bar edi, şimdi rahmetli, Alla rahmet eylesin. İ öyle etip biz başladıq başqa devletlerge de mektüpler yazıp, türlü yollarnen bildirmege qıdırıp gazetecilerniñ, başqa devletlerniñ, olarnıñ onı bizim alımıznı, bugünki alımıznı bitirmege, bildirmege. İ inşalla, O vaqıt uje bizim milliy areketimiz pekindi, pekindi. Qoşulğan adamlar çoq oldı. Er kes göñülli olaraq, anda ariza yazmağa kerekmi bir şey, qoluñdan ne kele, onı alasıñ boynuña, imza toplamaq, mektüpler azırlamaq, türlü muracaatlar yazıla edi, büyükler yaza edi, biz yaşlar oña imza toplap, soñ bir yol tutqanda Moskvağa delege cibere edik, o mektüplerni alıp ketip anda tapşıra edi kerek yerlerge, kerek teşkilâtlarğa. Öyle etip bizim milliy areketimiz kitti, i uje 62 senesinde, 62 sene da, Mustafa ağamız o zaman oquy edi universitette, O birinci olaraq Sovet ükümette, ondan soñ böyle insan tapılmadı, birinci olaraq Sovet ükümetinde harbiy hızmetke barmağa red etti. Meni, dedi, Vetanım yoq, meni Vetanım Qırım, men anda yaşamağa çarem yoq, kimi qorçalaycam men? dep barmadı. Barmadı, onı yaqalamağa tırıştılar, baqtılar, Sovet ükümetiniñ qanunlarında öyle ceza madde yoq. Armiya kitmese qapatmağa. Soñ buna ne yaptılar? İnstitutqa kitkende avtobusta eki insan kire, bir danesi kelip bunıñ cebine saat taşlay, soñ birazdan avtobus kete, avtobusnı toqtatalar. Birisi baqırdı da, Saatımı hırsladılar, saatımı hırsladılar, dep. Soñ er kes çıqa, er kesni baqar, Mustafa ağanıñ ras cebine saat, mına hırsız. İ hırsız dep, oña birinci kere bir yarım yıl berdiler. O kene öyle qaldı. Soñ ana, ondan soñ Mustafa ağamız daa on beş yıl oturdı. Onıñ içerisinde de çoq şeyler bar. Misal içün, kene de o 303 kün açlıq tuttı. Bu da rekord. Bu da rekord. Böyle dünyada başqa öyle açlıq tutqan insan yoq. Yoq. İ o vaqıt daje Türkiyede mında bellediler, şto o anda öldi. İ uje duvalar yapıp başlağanlar, bir şey degenler, no, Allağa şükür, Alla onı qorçaladı, sağ qaldı. İ onıñ içün öyle. İ daa bir rekordı bar onı, onı da aytayım, o özü aytmaz, men aytayım. Mustafa ağa nasıl evlendi bilesizmi? O Magadan, on biñ kilometr Özbekistandan. Alı yaramay. Soñ milliy areket rehberlerimiz dediler, yoq, böyle olmaz, böyle ölüp kiter o insan da, biz onı apay yibereyik. Taptılar Safira hanımnı, ayttılar, Safinar, adamnı qurtarmaq kerek, baracaqsıñ, onı aqayğa çıqaracaqsıñ. Ana Safina yolğa çıqa, bara, ona evlene, öyle etip, soñ o uje, o da apay da yanında olğan soñ, ona bu keçirmege bu cezalarnı qolayca oldı. Böyle etip areketimiz uje yañı yolğa mindi i neticesinde biz 67 senesi pek çoq delegeler, eki biñden ziyade delege, men de anda bar edim, Moskvanı barıp Moskvada talap ettik özümizniñ aq-uquqlarımıznı, birinci bu Vetanğa qaytma. Mında bir şey daa qayd etmek kerek, o zamanda bütün qırımtatarlar farqlı fikirler olsa da, bir-birini hiyanetliknen baqmay ediler. Çünki istegimiz bir, Qırımğa qaytmağa. Qırımğa qaytmağa. Kommunist de şonı istey, yaşlar da şonı istey, diger insanlar da şonı istey. Onıñ içün biz bir-birimizge hiç baqmadıq, selâm er vaqıt, bütünsi öyle. keçti. Şimdi biraz mına bu soñki zamanlarda, ebet, öyle şeyler biraz başqa fikirli insanlar bizden biraz tartınıp başladı. Biz de olardan işte, öyle oldı. Ana öyle etip milliy areketimiz başladı i biz 67 senesi Moskvada 20 dane bizim delegimizni qabul ettiler TSKda, qabul ettiler i andan soñ çıqtı öyle bir ferman, bu fermanda yazılmış edi, Qırımdan başqa Sovet ükümetiniñ er bir teşiginde yaşamağa aqqıñız bar diye. Ya bizge Qırım kerek de. Qırımdan başqa bizge kene kelişmedi. No, ne olsa da, o zaman da bazı bir insanlar endi bunı boldı bekley Qırımğa yol aldılar. Men de o zaman 68-de mayısnıñ yirmisinde Qırımğa kelip tüştim, onıñ toprağını öptim i başladım yürmege, daa boydaq olıp, 26 yaşında boydaq olıp, qıdırdım nasıl registratsion olmağa. İ eki yıl içeriden soñ registratsion oldım i bir köyde meni işke aldılar. İ 70 senesi men evlendim. Bu Qırımda deportatsiyadan soñ birinci toy edi. Ondan aldın bir dane sünnet toy olğan edi. A kelin, kiyev toyı birinci edi meniñki Qırımda. Onıñ içün bu da men içün pek ğurur, ğurur, çünki Qırımda yaşayış devam etkenini bu kösterdi, bu toy kösterdi. Znaçit, mında endi halqlar temelli keldi, mında balalar, torunlar doğacaq, i yaşaycamız. Öyle etip, ana, biz 20 yıl yaşadıq anda, poka halqımız toplu ne keldi. Onda kelmek içün, kelmek içün daa çoq vaqialar olıp keçti. Misal içün, 68-den 88-ge qadar 20 yıl Qırımda tatarlarnıñ aslı da körecek közleri yoq edi. Bağçasaray tarafqa, Yalıboyğa biz ayaq basma aqqımız yoq edi, qoymay ediler. Kelgen adamlarnı, kelgen adamlarnı registratsion yapmaylar, evlerini traktornen buzalar, bütünley oturtıp çıqaralar Krasnodar ülkesinde, Herson tarafqa çıqalar, Ukraina tarafına. İ öyle etip, baqıñ, 88 sene qadar Qırımda yazılıp oldı on biñ can, lâkin Krasnodar ülkesinde 25 biñ can oldı qırımtatar. Bu episi Qırımğa kelip, basıp ıntıldı yazılmağa, yazılalmadı, registratsiya olmadı, ketti anda ya da köterip attılar şeylerini anda. İ on biñ oldı Hersonda, daa başqa şeerlerinde de anda azmı-çoqmı olğanlar oldı. Demek, bir 40-50 biñ adam o vaqıtta söküldi Özbekistandan, amma, no, daa pekinip olamadıq yahşı. İ soñ keldi endi 87 senesi, o vaqıt bizim halqımız İlmi, ne deyim, Bekir Umerov Krasnodar ülkesinde açlıq tutıp başladı. İ açlıq bizge berdi ekinci nefes, endi Moskvanı barıp yahşı etip ücüm eteyik de, talap eteyik, şto bizni qaytarsın devlet dep. Ana o zaman biz bekim umumiy alğanda bir kereden toplağanda 2000 can olaydı, a böyle umumiy beş-altı biñ can keçti Qırımdan. Çünki er kesge eki aftalıq berile, eki afta barıp olasıñ, soñ qaytasıñ. Soñ onıñ yerine başqa insan kele, başqası kele, başqası kele. Öyle etip bir dört-beş biñ adam keçti Qırımdan. İ o zaman da bizni eñ yuqarı minbarlarda devlet taraftan resmiy körüşüv oldı. O körüşüvde kene ayttılar, şto ana böyle-böyle Qırımğa baracaqsıñ, no anda sıñırlar qoydılar. O sıñırlar ne edi? Eger evde bir insanğa yaşamağa lâyıq metrleri on üç 75 olmaq, 14 metr kerek bir insanğa. Anda qurulğan evler 28 metr, eki canlıq, a bizde üç bala bar, dört bala bar, qarbaba bar. Bizge aslında o kelişmey edi. No er alda halqımız tüşündi de, dedi, yoq, bundan soñ endi beklemeye ne Özbekistanda, ne başqa yerde acet yoq, kerek ketmeye Qırımğa. İ 88 senesi halqımız ekseriyeti Qırımğa kelip avdet oldı. Anda, ebet, bir kimse bir kimseni qarşılamadı. Devlet topraq bile bermedi. Paralarımız o vaqıt bizim, ebet, halqımız Özbekistanda çufutlardan, yeudiylerden soñ, yeudiyler birinci yerini alsa, qırımtatarlar ekinci yerini ala edi. Em bilgi taraftan, em zenginlik taraftan. Çünki bizim balalar Özbekistannıñ bütün oquv yurtlarına kirgen soñ, endi anda sıñır qoyıp başladılar. Kettiler Sibiryağa, anda Omsk, Tomsk, Novosibirsk, Peterburg, Moskva, bütün şeerlerge, er yerge kitti balalarımız oqumağa. Ana-babaları ogorod yapalar, domates saçalar, hıyar saçalar, öyle etip balalarını oqutalar. Onıñ içün bilgimiz, biz çufutlardan soñ ekinci yerni aldıq Özbekistanda, em baylıq taraftan, em bilgi taraftan. Öyle keldik amma, ya mında bizge bir yol yoq. Soñ initsiativnıy, kene initsiativnıy gruppalar, öyle qarar aldıq, davayte zapt eteyik topraqlarnı. Bu ne demek zapt etmek? Aqmescitniñ etrafında, misal içün, baqamız, çöl. Ana o çölni keldik, sızdıq, soqaqlar, ev yapma yerlerni, i soñ adamlar toplana, ana, Memet bu sağa, Bekir bu sağa, bu sağa, er kesge topraqnı pay ettik, er kes çaresine köre başladı. Başta bile üçke üç kiçkene evçikler qurdılar, körgendirsiz resimlerde rastkele olar. Bu, kak bi nişan qoyuldı, er kes özüne kak bi nişan qoydı anda. A soñ yavaş-yavaş, şimdi baqsañız, Aqmescitniñ etrafında, bütün etrafında, bütün qırımtatarlar, 60 biñ tatar etrafında. Ana, o pek balaban şey. Ana soñ bunı, topraqnıñ meselesini çezgen soñ, endi siyasiy meseleler qaldı. Siyasiy meselelerini çezmege göñülli olaraq milliy areketni alıp barğan insanlarnıñ küçü az. Anda başqa usullar kerek. A usullarnı ömürge keçirmek içün ne kerek? Bütün halqnıñ bir teşkilâtı, bir organı, meclis. Mecliske, meclis qurmağa qarar keldi. A meclisni qurmaq içün başta ne yapmaq kerek? Qurultay keçirmek kerek. Çünki bütün halqnıñ alın, durumını bilgen, halq içün laf etecek Qurultay. Ana, bizler soñ naptıq, Qırımda köylerine köre, tatar çoq yaşasa bu köyde, misal içün, sekiz-on adam taptıq aza, ufaq köyde üç-dört adam, ana olar organizatsion yaptılar, toplantılar yaptılar, köyniñ cemaatını topladılar, ayttılar, mına böyle, böyle, böyle Qurultay olacaq, Qurultayğa delegi kerek. Bizni rayonğa berdiler, Saq bölgege, on dört tane delegi. Ana biz rayonımız içerisinde on dört tane delegi seçip aldıq, içinde men de bar edim delegat olaraq. İ soñ 91-de Qurultay keçirdik. Qurultayda, ebet, başqa devletlerden de keldi insanlar, Türkiyeden çoq adamlar keldiler. İ Qurultayda seçildi Milliy Meclis. Meni seçtiler Milliy Meclisniñ azası olaraq. İ soñ biz Milliy Meclis seçilgen soñ köylerde, bölgelerde başladıq seçmege yerli meclis. Yerli meclis bu mına bir köyniñ ya da bir qaç köyniñ meclisi. O yerde yaşağan insanlar özara seçeler onı. A Saq bölgesinde bu regional meclis, a o bütün yerli meclislerniñ bir toplama, bir qararlar qabul etmege regional meclis dedik biz ona, yani bölge meclisi. Öyle oldı. Ondan ettik, meni Saq rayon, Saq bölgede reis dep seçtiler. E men 20 yıl Saq rayonında meclis reisi oldım i aynı zamanda Milliy Meclisniñ azası oldım. Soñ onuncı seneden soñ men başqa olmadım. 13 senesinde Qurultayda men уже seçimge iştirak etmedim. İ ondan soñ işte ana ne oldı, ne olmadı, savaş başladı. Bütün bu 20 yıl içerisinde, даже 20-den ziyade, işte 26 yılda halqımız endi. Evlerini qurıp bitire edi, endi-endi ayaqqa turdı, endi başqa meselelernen de oğraşmaq kerek edi. Misal içün, tarihımıznı baqmaq kerek, diger binalarımıznıñ bütün işlerini baqmaq kerek, camiler qurmaq kerek, o etmek, bu etmek. A bu savaş bizge kene büyük bir bizni artqa çevirdi. Onıñ içün bunday ebet Alla Taalâ bile bizge yardımcı olur inşalla, biz tamır halqımız. İ ne aytma mında mümkün daa, Ukraina zamanında Ukraina bizge ebet açıq-açıq yardım yapmadı. Olarnıñ zamanında biz topraqnı zapt ettik. No o devlet, küçlü devlet, eger istese edi, bizni topraqtan epimizni sürip taşlar edi. Ona barmadı. Ona barmadı. Kerekmey, sürmedi. Bazı bir yerlerniñ qaçan biz özümiz şaşmalap, ne to şaşma, aramızda biraz buzğunlıq çıqqan yerlerni, olarnı biz, o topraqlarnı biz alıp olamadıq. A ekseriyet topraqlarnı aldıq, i ep kes ev qurdı. Sual barmı? Evet. Ağam, bayağı bir en başından başlayıp aslında bütün tarihsel süreci de içine katıp anlattınız. Çok e, uzun, detaylı, güzel bir cevaptı. E, elbette başka suallerimiz var ağam. E, ama isterseniz en son kaldığınız yerden devam edelim. Şöyle biraz ondan sonra e, diğer sorularla devam ederiz isterseniz. Yahşı. Olur ağam. Şimdi savaştan bahsettiniz. Yani savaştaki e, savaş göz önüne alarak hani Vatan Kırım'ın şu andaki son durumu, son durum hakkında ne söylemek istersiniz? Ya daha mesela gene konuş. Savaş yıllarını, savaş yıllarını. Tamam. Anladım, anladım. Bak, Ondan başlayalım ağam. Gene birkaç sorum daha var. Bakın, 2014 senesi başladı Qırımnı işgal. O işgal öyle oldı ki, onı bir kimse baştan duymadı. Biz de duymadıq meclis olaraq. Duymadıq. A soñ baqamız, ana o gelikopter deyler de, olar uçıp-uçıp yüreyler, yüreyler, nededir bir insanlar, ne pogonı bar, ne bir şeyi bar, kimniñ askeri bu, Alla bile. Yürip başladılar Aqmescitte, bölgelerde, ne bu, bilmeymiz. Soñ 26 şubat künü, 14 senesi, biz epimiz Qırımtatar Meclisiniñ teklifi ile çıqtıq, Qırım Yuqarı Şurasınıñ binasınıñ yanında büyük miting keçirdik buna qarşı. Bizim daa çaremiz bar edi, uje Yuqarı Şuranıñ binasınıñ içerisine kirgen edik. Ondan soñ aqıl toplandı, maslaatlaştılar, o yerde Çubarov, Mubarov episi büyüklerimiz ayttılar, yoq, çıqmaq kerek, bunı bizge qarşı çevireler, ücüm ettiler devlet nesine dep. A sabasına uje o bina da ruslarnıñ qolunda, Ministrler Şurası da olarnıñ qolunda, episi yerde, episi olarnıñ qolunda. Soñ bizde bütün yollar içinde, bir qaç kilometr yollarda bizim adamlar çıqıp bayraqlarnen Rossiya ket, Qırım Ukraina, Qırım Ukraina dep öyle şiarlarnen protesto kösterdiler. Protesto kösterdik amma, ya o küçlü devlet de. No kene Allağa şükür olar 14 seneden 22 senesine qadar işğal tura, no bizni balalarnı askerlikke almadılar. Askerlikke almağan bu bizge uyğun, çünki kimge biz Rossiyanıñ qaysında 240 yıl biz bilemiz, şto ol bizim dertlerimiz biz bulardan çıqtı, endi olarğa barıp askerlik yapayım, men onı yüregime almam, diger bir de almaz belkim da. Soñ bu olğan soñ ep bir çoq adam Rossiyanıñ işğaline dayanamadı, o qarar ile 30 bin adamımız Ukrainağa çıqtı. Herson, Odessa, Nikolayev, Kiyev, Lvov, Vinnitsa, er, er yerde, er oblastnıñ baş, baş şeerlerinde bizimkiler bardılar. 30 bin adam bayağı şey. A soñ 22 sene 24 Şubatta ekinci belâ keldi, başladı bizim balalarnı askerlikke tartmağa. Endi ne ola? Front, mına bu front. Bu tarafında ukrain askerleri, içinde qırımtatarlar bar. Bu tarafta rus askerleri, onıñ da içinde qırımtatarlar bar. Soñ buna kim razı olacaq? Soñ başladı bizim insanlarımız, yaş insanlar, 18 yaştan qaysını armiya, mobilizatsiya lâyıq soyları, olarnıñ. 55 yaşındace, o da mobilizatsiyada kelişe. Episi Qırımnı terk etmeye başladılar. Terk etmeye başladılar, Avropada 27 devlet tatar tolu boldı, Amerikada tatar çoq, Kanadağa çoq ketti, Norvegiya, Britaniya, İrlandiya, İslandiya, episinen çoq, i pek çoq tatar soñ ketti İrlandiya. Neçün? Şimdi aytırım. Znaçit, on yedinci asırda Osmanlı imperiyanı, imperiya zamanında bu İrlandiyada eki yıl artlı-artlı açlıq kete. Alları pek müşkül. Soñ Osmanlı imperiyateriniñ halifi ayta vezirine, Biliñ, ne qadar Angliya, Britaniya, Britaniya ne qadar yardım etecek? Biz beş kere ziyade yapacamız, dey. Ana, vezir kelip ayta, bu qadar para bergenler. Ana, halif beş kere ziyade para i beş tane gemi toldura, aşayt, mal, alıp bara anda. İ o İrlandiya devletiniñ insanları bugün de bunı hatırlıylar. İ bugün kim anda kele, qırımtatarımı, uzbekmi, kazahmı, turkmı, musulman, olarğa büyük ürmet. Daje para taraftan bizimkilerine olar Avropadan ziyade para bereler anda. Bu bizge ebet bir taraftan vrode yahşı savaştan qaçtıq amma, no ekinci tarafı bar da er şeyniñ. Ya soñ o insanlar Vetanğa qaytacaqmı? Qaytmaycaqmı? Anda alışacaqmı? Savaş daa ne qadar sürecek? Ne qadar olar anda saqlanıp yürecekler? Ya balaları mektepke baralar uje anda. Uje o tilge, o medeniyetke ögreneler. Soñ olar deyler, a biz ne yapayıq, mında yahşı, baqıñ, ava yahşı, para çoq, bütün çoq, Qırımğa barıp kene ruslarğa ırğatlıq yapayıqmı, dep, öyle soyu da belkim çıqar dep, biz şimdi bunı muzakere etemiz, tırışamız bir yollar tapmağa da, ştobu bu insanlar interesant bolsun qaytmağa Vetanğa. Çünki bu sefer biz eger Vetannı red etsek, ana mendan yaşlılar qalıp anda biz de dünyağa terek olıp qalmaycamız, biz de yarın emir Alla kitecemiz. Soñ Vetan qana? Soñ Qırım yoq. Soñ sizge de yol olmaycaq aytma, Vetanımız Qırım bar, deñizniñ o bir çetinde bizim Vetanımız, anda milletimiz yaşay demege sizge de çare qalmaycaq. Onıñ içün biz şimdi öyle aldamız. İnşallah, çoq şeyniñ üstüne çıqtıq, bundan da çıqarıq, men bellesem. Bellesem, şimdi anda bu adamlar içerisine biz toplantılar yapmağa Qırımdan adam ciberecemiz. Qırımdan vetanperver adamlar anda barıp bularnıñ içine olarnı yavaş-yavaş olarnen laf etip qandırmaq kerek. Vetan ne olğanın bir daa hatırletmek kerek olarğa da, çünki Vetansız bu dünyada yaşamaq olmaz. Bizge, biz az milletimiz. Yaqında bir şey daa srazu aytayım da, şimdi mına biz işğal zamanından soñ Ukraina bizge başqa közlernen baqıp başladı, başqa közlernen Mına misal içün, Şimdi Zelenskiy prezident olğan soñ, Ukraina Yuqarı Şurası bütün bizge kerek qanunlarnı qabul etti. Tamır halq olğanımıznı, bizni statusımız, bütün qabul etti. Bir dane şey qaldı, bu Anayasağa deñiştirme kirgizmek kerek. Anda şimdi yazılğan, bugünki Anayasada yazılğan, Krımskaya avtonomnaya respublika. O kim içün? Ruslar içün. A şimdi o onuncı maddeni deñiştirmek kerek. Qırımtatar milliy avtonom cumhuriyet. No, qanun boyunca savaş vaqtında Anayasağa tiyilmey eken. Mına şimdi bekleycek. Savaş bitkennen Anayasağa birinci sual bunı deñiştiremiz i uje Qırımtatar milliy cumhuriyeti tiklenecek. Ebet, buna da ukrainlerniñ içerisinde de qarşı köstergenler bar, bar, no ekseriyeti, i bütün dünya bizim tarafımızda, biz aqlımız. Yaqında bizim bir insanımıznıñ, Rustem Umerovnıñ. Mudafaa ministri qoydılar. Keçken afta olar brifing berdiler, brifing berdiler. Anda böyle ayttı o, Biz şimdi dey öyle çareler köremiz, öyle adımlar atamız, 24 senesini Qırımnı azat etmege ve ondan da başqa 14 senesinden soñ, yani işğalden soñ Rossiyadan köçip kelgen bir dane rus Qırımda qalmaycaq. Añladıñmı? Hepsi geri gidecek. Yaqında biz er vaqıt olarnı esabın bir million dep ete edik. Mustafağa da mına mında çıqışlarda ayttı bir million. Yaqında, bukvalno bir keçken afta başında RSFSR-niñ statistik nesi, idaresi ayttı, registratsion olğan Qırımda 800 biñ rus. A daa o qadar da registratsiyasız, onı biz bilemiz. Olar qaçaqlar yani, o Moskvada yaşay, anda çalışa, mından kelip kredi bereler, devlet yardım ete de olarğa. Kvartira ala, yazda kelip deñizde yuvunırım dep, registratsion yapmaylar çoqusı. Onıñ içün, znaçit, 800 biñ eger registratsion olsa, belkim 500-600 biñ registratsionsız bardır. Ana, Rustem Ümerov doğru ayttı, işleri yoq. Olar ukrain qanunlarını bozdılar. Böyle etip, ana işte, soñ kene de neden bu yıl, a, Rusiyeni ta öyle bir qararı oldı, bütün özüñ askerlerini Rusiyede kiçkene milletlerinden aldı. Ruslar özü az, ruslarnı toku türmeliden. Adam öldürdi, apishaneye tüşti. On, savaşqa barasıñ Ukraina? Baram. Vse, sen endi borçlu degilsiñ, sen temizsiñ. A öyle etti. A u yaqta burât, hakas, altay, yakut, qırımtatarlar, kavkazlılarnı episini askerlikke aldı. Añlaysıñ? Evet, ağam. Onıñ içün o taraftan bizim şimdi bu yıl da alındı. I daje mına internette şimdi bar, Rossiya taraftan savaş etkenler Ukrainanıñ qoluna tüşeler esir olıp. Öyle bir, nu, ep bir halqımız qaraman. O, bir dane, eki dane köy köpeksiz olmaz deyler. Onıñ içün, da, onıñ içün bizde de o şey bardı da. Ya ister istemez oluyor ağam dediğiniz gibi ama halqımız gene birlikle mücadele ete. Peki ağam şey men şunu sormaq istiyorum hani şimdi göçlerden bahsettiniz işte İrlandiya, İngiltere. Şimdi siz Türkiye'ye de gidip geliyorsunuz. Buraya göç eden de halqımız var. Hani bizler de buraya zamanında atalarımız göç etmiş. Hani bu konuda ne düşünüyorsunuz? Mesela özellikle Türkiye'ye gelip gittiğinizde buradaki Kırım Tatarlarını e, nasıl buldunuz? Geri dön, Qırım Tatarları nasıl geri dönecek vatanı? Aysa tarihke kireyik. Tarihke kireyik. Buyurın ağam. 1921 senesi Sovet ükümeti Lenin qararı ile Qırımda Qırımtatar Avtonom Cumhuriyeti berdi. I birinci on yılı Er bir tatarlarnı Ministrler Şurasına işke, başqa komitetlerge, er yerge tatarlarnı almağa başladılar. Tatarizatsiya dediler o şeyge. Çünki o, o 21 senesi tiklengen cumhuriyette başlıq edi Veli İbraimov. Veli İbraimov da Stalinniñ eñ yaqın dostu. Olar ekisi Kavkazda on yedi, on sekiz, on doquz, yirmi seneleri sovet ükümetini qurğanlar Kavkazda. Nu, anda qurğanlar, znaçit, raqı içkenler, qızlarğa barğanlar, o, bu, şu yaşlar da o vaqıt. Onıñ içün o, onıñ dört sınıf bilgisi bar edi, Veli İbraimovnıñ. Nu, başı çalışa eken, Stalin onı qoydı başqan. Soñ Veli İbraimov çalışa, çalışa, Gde-to 24 senesi, baqa, anda uje nemseler kelip başladı, yeudiler kelip başladılar Qırımğa toldurmağa. Olar keleler, misal içün, mına yeudiler keleler, tren kele, eki vagonda olar qorantaları, özleri, bala-çağaları. Arttaq vagonlarda traktor, kombayn, kultivator, bütün kerek şeyler, vagonlar bütün kerek şeylernen kele. Bizimkilerniñ zamanların bir at nesi, sabançığı bar, onı da kulak dep 29 senesi şimalğa nettiler. Soñ Veli İbraimov qarar qabul etti, Qırım devletinde 20 biñ tatar reemigratsiya edilir ona, yani qaytarmağa Qırımğa. No, közde tuttı o vaqıt Rumıniyanı, anda da yazılğan rumın tatarların eñ yaqın olar bizge, sizler Türkiye uzaqça da, oları qaytarmağa. Ana bunıñ içün onı 28 senesi yaqalaylar, Moskva alıp kiteler, atıp öldüreler. Onıñ içün olar bunı vaqıt yaqın almadılar. Şimdi ise, şimdi zaman deñişti deymiz amma, zaman deñişti deymiz. Şimdi de biz endi baqam, bu şimdi mobilizatsiyadan Rossiyada hızmet yapmayım dep kütkenler bu 18 yaşına, 55 yaşına. Bular bizge milletimizniñ nufusını arttıracaq insanlar. Menden uje bala olmaycaq. Olardan bala olacaq. A olar ketti. Olar, olarnıñ çoqusı qaytmasa, bizge soñ Qırımda pek alımız yaramay olacaq. Onıñ içün bizge şimdi kerek, başqa devletlerden de yaş, diasporamızdan kelgen soylar olsun, yaşlar kelsinler. Biz yardımcı olurıq, inşallah. Biz yolunı açarıq, kösteririk, iş yapmağa ögretirik, bütün şeyin. Потому что milletni saqlamaq içün şimdi epimiz, em Türkiye, em Rumıniya, em Bolgariya, em Almaniyada yaşağan tatar, Amerikada yaşağan tatar, Avstraliyada bar bir qaç tatarlarımız. Er kes tüşünmek kerek de, tüşünmek kerek de, nasıl yollar, nasıl köreyik de, ştobı nufusımız artsın. Nufusnı arttırıp, biz Qırımnı qolumızğa almaq kerekmiz. Aytam da, qanunlar episi endi azır. Ya insanıñ olmasa, qanun napacaq? Qanun da çalışmaycaq. Ana soñ kene şu alğa qalacamız. Onıñ içün bizge şimdi pek çoq başımıznı çalıştırmaq kerek de, i bu belâdan bir şey etip qutulmaq kerek de, inşalla, kelecegimiz soñ yahşı olacaq. Çünki aytım da, Rustem Umerovnıñ sözleri, bir dane rus qalmaycaq 24-ten soñ kelgenler. Pek yahşı olur edi. İnşallah ağam. Doğru söylüyorsunuz ağam, ya Qırımda nüfusu da arttırmamız lazım, çünki sürgünden sonra gelenler de şimdi savaş başlayınca geri Ukraynaya gittiler ya da başqa yerlere, arttırmamız gerekiyor. Peki ağam, bir de şunu ben sormaq istiyorum, Rustem Umerovdan bahis açmışken, İlk defa bir qırımtatarı Ukraina siyasetinde, bürokrasisinde o qadar önemli bir maqama geldi. Ondan önce gelenler de vardı, Emine Ceppar kibi, amma hani onıñ geldiği mertebeye gelen yoqtu. Hani peki Rustem Ümerov bu mertebeye gelmişken qırımtatarlarınıñ bu noqtalara gelmesini siz nasıl görüyorsunuz? Mına baqıñ, bu işğal olmazdan önce men ayttım da, Ukraina bizge yahşı baqmadı. Yahşı, o vaqıt Kiyevde bir insan bizden bar edi, ana o Milletlerara komitette çalışa edi muayin olıp, Rustem Ablâtipov. O da öldi, rahmetli, savaşta öldi, bıltır savaşta öldi o adam. Yahşı insan edi. Başqa insan yoq edi. İşğalden soñ, baqıñ, Emine Ceppar, birinci muavin tış işler ministriniñ. Er bir ministerstvo, bugün zemaneviy tsifrovoy tehnologiya o nelerde bizim balalar çalışalar. Muavin olıp çalışar, bölük müdiri olıp çalışar, böyle uje anda çoq uje bile. Çünki bizge de o kerek, devlet de tüşünsin. Çünki yarın avtonomiya cumhuriyeti bizge berilgende, ya meni qoysañ, men anda çalışıp olamam, misal içün. Onıñ içün anda bir o bürokratiya bir teşkilât da o devlet. Anda ögrenmege kerek nasıl çalışma. Onıñ içün şimdi bizim kadrlarımız, inşallah, bar. İnşallah, çalışma insanlar bar. İ Rustemni ministr mudafaa qoymazdan önce onı lâyıq körediler Qırım Ministrler Şurasınıñ reisi etmege. Ukraina öyle köredi. Nu, şimdi de o qala, ep bir savaş bitse. Onıñ içün o şeyler de bar, i men bellesem, şaşmalamasamız, a şaşmalamağa biz yol bermeycemiz inşalla, episi yahşı olur. İnşalla, zaman kösterecek artıq gerisini. Ebet, zaman kösterecek, biz biz tüşünemiz amma. Evet, ağam. Ağam, yaqlaşıq şöyle bir saate yaqlaşmışız, isterseniz bir ara verelim, hem siz dinlenin ağam, biz de soluqlanalım, ondan sonra tekrar devam edelim qaldığımız yerden. Niçün davay devam eteyik? Yorulmadıñızmı, ağam? Biz Yoq, sizi yormaq istemeymiz. Ne yorulayım men, basa bular da yorulmadı ki. Bizde öyle şey yoq yorulmaq. Gerçi doğru ağam, bunı size. Milliy areketçiler yorulmamaq kerek, gece-kündüz çalışmaq kerek. Doğru ağam, tam onı aytacaq edim, yani onı sizge benim sormamam lazım. 42-de sürgünden siz mücadele edip çıqqan kelmişsiniz, daa soñra Qırımda, şimdi de öyle, siz yorul, asıl bizim gençler size örnek almamız lazım, yorulmamamız lazım. Kelem, ketem, kelem, ketem mında. Bir şey yoq, Allağa şükür. Amma diñleyenler yorulmış olabilir, ağam, onları düşünelim, olurmı? Olur, olur. Ağam, bir çaylarımızı alalım, öyle, ondan soñra devam edelim, bir beş, altı daqiqa soñra tekrardan buluşalım, değerli dinleyicilerimiz. Tamamdır, ağam. Evet, değerli dinleyicilerimiz, Zevcet ağayla olan sohbetimizde qısa bir ara vereceğiz, daa soñra qaldığımız yerden tekrar devam edeceğiz. Sorularıñız varsa bizlere yazabilirsiniz, siziñ adıñıza sorabiliriz. Qısa süre soñra tekrardan sizlerle beraberiz, bizimle qalın. Kim, eger biz degil? Kimdir seniñ halqıñ, urf-adetler barmı? Yoqsa digerleriñ qanun seni tez yutarmı? Saylav tek senden, tüşün kün-künden, Vaqıt kene beklemey, mıtlaq bugünden. Bismillâ dep sen er bir işni yapsañ, Baqsañ, neticeler kelir qısmet olsa. Mında qısmet ebet, er daqada Tuvğan topraqta, tuvğan Vatanında, Medeniyet içinde olmaq borc boyunda. Ana tilni bilmeseñ, ayıp degilmi saña? Ne qadar çoq asret bizim millet çekti, Qabatsız ömürler bu dünyadan çıqtı. Sürgünlik, yanıq sene, 44-nci, Bundan evel de cinayet halqımızğa qarşı Apansızdan çıqa edi, ölümler, açlıq, Sanki demek birden Bir yürekte biñ mıh, bunı unutmayıq biz, amma birlik qayda? Atalarımız temel etken yolda, bir yol, bir maqsat, bir til, bir fikir, bunı bilmesek, aceba kim bilir? Kim, kim bilecek, eger biz degil, kim inkişaf etecek, eger biz degil? Ömür bir imtian, bu dünyada tamam, bil ne yerde elâl, ne yerde aram, kim dualar oqucaq, eger biz degil, kim nesil quracaq, eger biz degil? Ömür bir imtian, bu dünyada tamam, bil ne yerde elâl, ne yerde aram. Saba erte turğanda, aqşam ise yatqanda, Künler devamında aqılıñda tut, tut, Unutma kimsen, kimler tamırında, Yıllarnen halq azapta qayttı, kene ümüt, Tarihnı bil, kim, eger sen degil, Ana-baba doğğan yerniñ doğru bir vekil, Yalı boyu dağlar, çöl, birlikte quvet, Aram olğan şeyni alsañ, yürekte qasevet, Pek muqayt ol, aram yollar çoq, Amma bizim adetke köre olar yoq edi, yoq. Yarınki alımız ne olacaq aslı, Taqdirimiz bizden ğayrı kimge bağlı? Ana tilni tap yaşlıqtan ögrenmek kerek, Ya bilmeseñ nasıl qırımtatarsıñ sen demek? Vaqıt qum kibi beş parmaq arasından, Qırımlığını yaşağanda bilginen qorçala. Qaviy qattı iman olmaq kerek, tek hatırla, Dünyalarıñ başında lâ ilâhe illâllah. Bir yol, bir maqsat, bir din, bir fikir, Bunı bilmesek, aceba kim bilir? Kim, kim bilecek, eger biz degil? Kim inkişaf etecek, eger biz degil? Ömür bir imtian, bu dünyada tamam, Bil ne yerde elâl, ne yerde aram. Kim dualar oqucaq, eger biz degil? Kim nesil quracaq, eger biz degil? Ömür bir imtian, bu dünyada tamam, Bil ne yerde elâl, ne yerde aram. Kim, kim bilecek, eger biz degil? Kim inkişaf etecek, eger biz degil? Ömür bir imtian, bu dünyada tamam, Bil ne yerde elâl, ne yerde aram. Kim dualar oqucaq, eger biz degil? Kim nesil quracaq, eger biz degil? Ömür bir imtian, bu dünyada tamam, Bil ne yerde elâl, ne yerde aram. Urf-adetler, tilimiz, medeniyet, bilgi, dinimiz bizim qollarımızda, inşallah. Evet değerli dinleyicilerimiz aradan sonra tekrardan sizlerle beraberiz. Zecet ağamızla sohbetimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, evet Zecet ağam e, sohbetimiz çok güzel gidiyordu. Ve ben e, bu kısımda şu soruyla başlamak istiyorum ağam. E, siyasi tutsaklarla Kırım'da, işte Rusya'da hapishanelerde, zindanlarda tutulan vatandaş soydaşlarımızın hakkında konuşmak istiyordum. Bunların en başında Neriman Celal geliyor, Se Server Mustafayev gibi daha isimlerini sayamadığımız birçok tutsak var. Ve aynı zamanda Türkiye'de İstanbul'da Emel Kırım Vakfı da bir kampanya başlattı. Rusya hapishanelerindeki siyasi tutsaklar için mektup kampanyası. Ee, Türkiye'deki hatta bütün dünyadaki Kırım Tatarlarının onlara destek göstermesi için böyle mektuplar yazılıyor. Hani bu hem kampanya e, e, hakkında hem de siyasi tutsakların durumu, son durumu nedir? Hani bunun hakkında neler söyleyebilirsiniz ağam? Yahşı añladım. Baqıñ, işğalden soñra bizde mahkemelerden keçken, apishanelerde olğan adamlarnıñ sayısı 136 qırımtatar. Ondan da başqa 23 evlâtımıznı qırsladılar. O qırslağanlarnıñ biz bir dane cesetini taptıq, Reşat Ametov. Başqalarını tapmadıq, taqdirini bilmeymiz. Misal içün, Ervin İbragimov, o da men kibi Bütündünya Qırımtatar Kongressiniñ icra komitetiniñ azası edi. Onıñ da taqdirini bilmeymiz. Onıñ içün bu apishanede oturğan bizim siyasiy mabüsler deymiz biz olarğa, siyasiy, çünki olar bir cinayet iş yapmadılar, olarğa uydurma siyasiy qabaatlar taptılar. Biz olarnen daima bağımız bar. Men mına bugün de isteseñiz bağlanayım. O bir kün bağlanğanlarım şunı aytırım sizge. İ ne içün? Olar özleri ayta bizge, bilesiñ dey, eger bizge mektüpler kelse, i türlü yerlerden, bizge anavı apishaneni başlıqları bizge başqa köznen baqalar. Pek zulumlıq yapmağa tırışmaylar soñ. Böyle mına Seyran, Seyrannı yaqında on üç künge kene kartser, kartser ne degeni, bu able birge bir oda, ayaq üstüne turasıñ. On üç kün ayaq üstüne turacaq. Ceza bereler. Öyle ceza. Eger böyle mektüpler kelip tursa andan-mından, olar soñ sahna arası, mına tış memleketlerden kelse. Onıñ içün bu kampaniya da başladı, biz onı çoqtan etken edik, lâkin yahşı ki, Zafer Karatay mında onı press-konferentsiya yapıp aydınlattı, video film yaptı da. İ uje bunı neticesinen men şimdi mına mında telefonımda bar neler, mektüpler kelip başladı bizim mabuslarğa. Misal içün, mına bu Novoçerkasskta şimdi bizde yedi adamımız bar, olarnı da Rossiya alıp ketecek yaqında. Ana olarğa Ermenistandan bir Robert degen insan yazğan, alğışlap, yahşı, biz sizlernen, biz sizlernen dep. Gürcistandan, Rusiyadan Belgorod degen şeerden bir rus apayı yazğan i Nariman Celâlnıñ şiirini cibergen. Pek vetanperver neler. Onıñ içün mektüpler uje kelip başladı olarğa, mına bu kampaniya başlağan soñ. İnşalla, ya olarnıñ özleriniñ de göñülleri köterede, özleriniñ de ruhları köterile. Ruh köterilse, soñ yengil keçirmege bu apishanede bolğan şeylerni. İnsannıñ, потому что, ruhu yüksek olsa, küçü de çoq ola. Ana, onıñ içün bu mektüp olarğa ebet mıtlaq ta kerek. No, mında, mende mına mında kerek olsa adresleri de bar, nasıl qayda ciberilecek mektüpler. Mında tolko bir teklif bar, bu mektüpler rus tilinde olmaq kerek, потому что Rossiyağa kete olar. Rus tilinde, ana, sizde mında. Sekiz dane studentler oquylar, tatarlar. Olar rus tilge çevirmege mümkünler. Mektüp uzun olmamaq kerek. Mektep, mektüpte dört, beş kelime, Sayğılı arqadaşım ili sayğılı Nariman Celâl, böyle, böyle, biz siziñ alıñıznı bilemiz, eşitemiz, biz siznen, biz sizge yarın daima Alladan dualar etemiz, sizge Alla Taalâ Yahşı yollar açtı da qorantañıznen barıp qavuşmaq. Oldı. Qısa ve öz ağa. Onıñ içün ana öyle mektüpler yazılsa, olarğa pek yahşı ola, eki tara em andan başqanlar olarğa soñ yaramay baqmaylar i özleriniñ ruhı köterile, pek yahşı. Nariman Celâlnı biz. Bizni içimizde pek aqıllı siyasetçi. Onı ne qadar analizler yaptı bu siyaset aqqında, episi doğru olıp çıqa. Çünki o Odessada bitirdi, imenno siyaset fakultetini bitirdi. Siyaset fakultetini bitirdi. Özde soñ çoq yıllar Avdet gazette çalıştı. Apayı da çalıştı, Leviza. Onıñ içün onıñ bilgisi çoq. Öyle adam, nu, dünyada az ola, men bellesem. Pek namuslı, pek aqıllı, vicdanlı, vetanperver, milletni sevgen insan. Baqıñ, dört bala, balası bar. Anası töşek hasta, babası o apishanede olğanda öldi. Mustafa ağa oña qaç kere ayttı, kel Kiyevge, sağa mında oda da bar, bütün şey bar, mında olursıñ. Barmadı. Barmadı. Bazı birleri çapıp bardılar, çağırmasalar da. A bunı teklif ettiler de, barmadı. Yoq, dedi, men halqımle olacam. Soñ bir kere körüşkende Mustafa ağanen men ayttım, Mustafa ağa, dedim, baqıñ, siz bir intervyü berdiñiz, Osman Paşayev degen gazetacı bar bizde, e ondan soray, Mustafa ağa, siz kimni lâyıq köresiz Qırımda Meclis reisine? Soñ Mustafa ağa da birinci kere cevap bermedi, soñ bir beş daqqa soñ bir daa berdi, kene ber, üçünci kere berdi cevap. Rustem Umerovnı ve Eskender Bariyevni dedi. Soñ Bariyev içün başqa bir şey aytmadı, a Rustem aqqında oqudı anda, felânça yerde oqudı, felânça nede, biznesmen, bir şey, bir şey, bir şey, bir şey. Soñ men Mustafa ağa, birinci, men sizden bir yıl üç ay üykenim. Añladıñ? Büyük. Büyük. A tatarlarda, dedim, büyüklerniñ sözüne qulaq salmaq kereksiñ. İ qarar qabul etmeye sana. Men, dedim, razı degülim siz öyle aytqanıñıznı. Çünki Meclis reisine eñ lâyıq Nariman Celâl. Eger böyle siyaset kitse Ukrainada, bizni anda bolğan Meclis azalarından, çünki öyle oldı işte, yarı Meclis azaları Qırımda, yarısı anda. Biz, Alla qısmet etse, savaş bitecek. Qurultay toplarıq, Meclis seçerik, i Nariman Celâl onıñ reisi olur. A sizler, bu Ukrainada şimdi türlü sebepnen saqlanıp yürgenler Vetanından çette, sizler ukrain tatarları olursız, a biz qırımtatarımız i qırımtatar qalacamız. Ana, öyle şey. Mustafa ağa başta indemedi, soñ külip ciberdi. Mustafa ağa ne dedi, ağam, cevap berdimi sizge? Külip ciberdi i bir şeyler yazdı özüniñ cedveline. Bir şeyler yazdı. Men dedim, çünki biz andamız, biz o qazanda qaynaymız. O qazanda qaynap, biz yaqın onı sezemiz, ne bar etrafta, ne yoq, halqımıznıñ alı nasıl, halqımıznıñ, nasıl halqımıznıñ içinde bu nasıl usullarnen halqımıznen laf etmege, olarğa aytmağa, olarnıñ da sabırınıñ bir sıñırları bar da. Eger olarğa vaqtında añlatmasañ bugünki siyasetni, bugün olğan şeylerni, o halq soñ yarın e, oldı endi, dep qolunı sallap, dünyadan peşman olacaq. Bizge o kerekmey. Bizge kerek halqnıñ ruhu köteriñki olsun, halq bir vaqıt unutmasın bu topraqnıñ saibi bizmiz. E, ana o ayttım da, qanunlar qabul etildi şimdi. Anavı qanunlarnıñ bir danesi Zakon o korennıh narodah, to est tamır halq, tamır, añlaysıñ, tamır halq. Ya, yerli halq, evet. Ana, halqara qanunlar boyunca, halqara qanunlar boyunca, Qırımnıñ taqdirini çezmege aqqı bar toko tamır halqıñ. Başqa kelmeşeklerniñ aqqı yoq. Biz naz lâyıq körsek, öyle olacaq. Ukraina ne olacamızmı, yoqsa Gruziya ne olacaqsıñ, Türkiye ne olacaq, eto biz seçecemiz. O qanun bizge o aqqını bere. Onıñ içün biz şimdi aytamız, bütün şey azır, endi mınavı savaşnı da bir tınçlandırmaq kerek. İ tınçlandırmağa şimdi ümütimiz daa ziyade arttı, çünki eşitkendirsiz, eşitkendirsiz, şimdi ne aytayım mında? Buyurın ağam, dinliyoruz ağam. Keçken aftanıñ başında Putin bütün gazetecilerni topladı, jurnalistlerni topladı, yılda bir kere toplay o, i anda sualler. İ sualler berdiler, qaçan savaş bitecek? Putin cevap bere, Savaş bitecek 26 seneniñ soñuna qadar. Daa eki sene bar. Çünki biz daa Harkovnı almaq kerek, Dnepropetrovsknı almaq kerekmiz, Hersonnı qaytarmaq kerekmiz. Olar Hersonnı alğan ediler, soñ bir daa Ukraina askerleri aldı. İ Zaporojyeni qaytarmaq kerekmiz. Keçti dört kün. Dört kün keçti, Zelenskiy Amerikağa bardı. Amerikanı Kongresi, yani parlamenti eki siyasiy partiyadan ibaret, Respublikanskiy ve demokratlardan. Ayırda-ayırda ekisine de körüşti. Çünki bücetni qabul etmeye rey yetmey. Olar qabul etecek, amma o 61 million, milliard para, qaysı Ukrainağa bermek kerek yardım, onı alıp taşlamağa istediler. Ekisine de körüşti, soñ olar kanikul, kanikulğa, añlaysız da, kanikul sözüni? Onı Teneffüske ketecek ediler, yani yıllıq Ha, tatile gidecek ediler. Tatilge ketecek ediler. Evet, ağam. Soñ ketmediler. Bu keçken mına bu cuma ertesi Kongressniñ toplantısı oldı. Anda bu 24 senesiniñ bücetini qabul ettiler. 61 milliard paranı Ukrainağa lâyıq kördiler ve Baydenni, Baydenge polnomoçiya, vot bu sözni tapmam men, Baydenge daa öyle fırsat berdiler, bütün suallerni, Ukrainenen bağlan meselelerniñ suallerini Bayden çezecek. Bayden teklif etecek Kongresske. O, o sebepten Baydenni prezidentligin 24 senege bütünley qaldırdılar. Seçimler olacaq da, eger diger insan seçim, seçilse prezidentke, o, işni başlaycaq 25 seneni ocaq ayından başlap çalışacaq. A bu yerde kene Bayden olacaq. Demek, bu alda kene Putin endi kak cevap olaraq buna nete? Nu, ebet, dey, eger Amerika yardım etecek Ukrainağa, Avropa bütünley yardım etecek olsa Ukrainağa, onı biz, onda biz ğalebe, ğalebe qazanıp olmamız, dedi. Kördiñ? Bize azçıq tormozları ketti. Onıñ içün bularnıñ episini közge alğanda, ebet, kelecegimiz yahşı olur. İnşalla yahşı olur. Biz de buna duacımız. İ biz teklif etemiz şimdi er yerlerge dualar keçirmege. Bu dualarnıñ manası da böyle, birincide, bu Ukraina savaşında şeit olıp kitken qırımtatarlar, Azerbaycan halqı, 500 biñ azerbaycan bar Ukrainada, olar da savaş ete, olarda da ölgen soylar, şeitleri bar. Azerbaycan şeit, Kavkaz milletleriniñ şeitlerine, olarnıñ ruhuna. Ekincide bu siyasiy mabuslarımıznı Alla Taalâ öyle yollar yaratsın da, qorantalarınen qavuşsınlar. Ana, bunı da duağa teklif etemiz. İ başqa bütün müslümanlarğa Alla Taalâ yardımcı olsun da, er kesge parlaq yaşayış bersin dep, ana, bunı da biz teklif etemiz. Mına, Ankarada biz keçirdik. Endi nevbet sizge keldi, sizge keldi. İnşallah, ağam. Ev saipliği yapmaq isteriz biz de. Da. Elimizden kelgen so. Onı on beş adam, on adam olsun, dua o, yeterli, Alla Taala qabul eter. Mında kerekmey toplamağa. Onıñ içün. Ağam, şey soracağım ben size. Şimdi Putin demiş 2026'da bitirecekmiz işte yardım etseler qarşısında turamaymız dep. Peki bizim gözümüzden bakınca savaş daha yakın zamanda bitecek mi o zaman? Belki gelecek seneye Kırım kurtulacak diyebilir miyiz? Yaqın zaman 24 senesi daa savaş olacaq. Olacaq mı ağam? Olacaq, потому что biz bir bir metr ukrain toprağın Rossiyağa berilmeycek. A Qırımki ondan da zarur. Biz Qırımda yaşaymız, Qırım bizni Vetanımız. Soñğı adımlarnı yaparıq, no Qırımnı Rossiyağa qaldırmamız. Biznen beraber on dörtke qadar yaşağanlar yaşasın, on dörtten soñ kelgenler yol açıq, Gidecek. yol açıq. Rusyaya qaytacaqlar. E, qaytacaqlar, e, öyle olacaq inşallah. Onıñ içün men bellesem bu taraftan da ne. Ebet, erte bitse savaş daa yahşı bizge. İsteysiñ, istemeysiñ, mına keçken o bir on künlükte Çoq cenaze oldı Kiyevde. Bizim balalar şehit kiter, şehit kiter, ana cenaze anda bir köyde mezarlıq açtılar, anda defn eteler bizim balalarnı, endi onı Qırımğa alıp ketmege çare yoq. Yoq, Alla rahmet eylesin. Onıñ içün ebet kimge kerek, birevniñ balası, birevniñ ağası, birevniñ aqayı, onıñ içün bunda ne olsa bizim halq, biz azmız, bizge pek sezile, bir adam coysamız sezile. Alla nasip etsin de, ertece bitsin de, biz qutulayıq i bu soñki sefer olsun bizim başımızğa kelgen böyle belâ. İnşallah ağam. Peki ağam, Qırım nasıl qurtulacaq? Yani Ukraina nasıl qurtaracaq? Şimdi savaş da devam ediyor, savaşla mı olacaq, yoqsa Rusya pes edip terk mi edecek? Yoq, mında Nasıl baqıñ, olacaq yoq, sence? mında uje baqıñ, Ukrainada mında tarihqa keri keçmek kerek, baqıñ. Serbest Ukraina olğan soñ, Rossiya uje o zaman başladı biz Qırımnı özüne almağa, Ukrainanı bastırmağa. Ne yaptı o? Ministr mudafaa, mudafaa ministri Rossiya vetandaşı, a o iç işler, ne iç işler, a SBU, SBU, bu FSB Rossiyada, Ukrainada SBU başlığı. Ukrain vatandaşı i çoq yerlerde özüniñ adamlarını qoydı. Olar ne yaptılar? Bir dane patron zavod bar edi Ukrainada. Onı yoq ettiler. Tanklar, mına Qırımda Perevalnıy degen yerde tanklar tura edi, çoq tanklar, anda em oquta ediler. Yigirmi altısına ruslar keldi, yigirmi yedisine o ukrain askerleriniñ aş-suvu yoq. Bizler taşıdıq olarğa aş, suv, sigaret. Añlaysıñ? Hatırlayman. Tanklar tura, a bir dane atmağa anav ne yoq, snarâd, ne ola o? Silâh yoq. Silâh yoq. Tank tura, mına. Evet, mermisi yoq, tüfeği yoq. Bir şey yoq. Solârka da yoq. Kördiñ? A öyle alda qaldırdılar. A o balalar zaborlarğa tırmaşıp, bizim balalar ketirer aş, suv, sigaret, bütün öyle bereler olarğa, balalarğa. Silâhsız qaldı. Bir dane gemisi yoq. Bir gemi yoq. A bunda gemi tolu, öyle çoq keldiler. Onıñ içün o, qolay i to, ukrainler savaşnı pek bile. Olarnıñ askerleri bile, i tem bole bular özüniñ toprağında. A bu Rossiyadan kelip birevniñ top. İşğal etmege kelip. Zaşçita Rodina dey. Ya seniñ Vetanıñ. Birev ücüm etmedi. Bir adım seniñ sıñırıña keçmedi birev. Evet. Soñ onı bilip men nasıl yahşı asker olacağım, Rossiya askeri? Ebet olmam. O, eger ukrainler kirgen olsalar bizim sıñırğa, ana vaqıt ur balam, ur. Ana öyle etip, ekincide, demirler aytqandan, ana mahkemelerden, o apishanelerden satqın insanlarnıñ episini askerlikke ala. Olar kelip savaş eteler. Arttan da o Ekinci cian cenki de bar edi, bunı sovetler qullanğan edi, ştrafnoy batalyon deydiler. Olar kite arttan neler atacaq, eger artqa qaytacaq olsa. Mında da o rolni oynay çeçenler, Kadırovnıñ adamları. Bularnı cibereler, arttan da çeçenler. Buyaqqa burulsa ata. Añlaysıñmı? Öyle asker, öyle cenk olurmı? Bu moral asıl kelişmegen şey, amma, nu, Kadırov şimdi ana öyle oldı, on beş yaşında balasından bir şeyler yapa, bir şeyler olar, able sıqıp aldılar bütün Kavkaznı, çeçenler. Soñu hayır. Evet, ağam. Ağam, şöyle yaqlaşıq bir saati de keçtik. Bayağı sohbetimiz de devam ediyor ama soracağımız da çoq sorular var. Evet, Evet ağam. Ama isterseniz ağam şöyle yavaş yavaş bitirelim burada. Sonra dinlenelim. Qaldığımız yerden diğer röportajlarımızda devam ederiz. Çünkü daha çoq konuşacağımız konu var. Hepsini böyle yavaş yavaş konuşuruz diye düşünelim, düşünüyoruz ağam. Evet ağam, bugün Genç Tatar'a konuk oldunuz. Tekrar 146. yayınımızda böyle Vatan Qırımımız, hani son durum işte gelecekte bütün konuları konuşmaya çalıştık. Son olarak peki sizleri şimdi dinleyenlere, dinleyicilerimize ne söylemek istersiniz ağam? Son sözleriniz ne olur? Men dinleyicige birinci isteyim, Alla Taalâ episine savlıq bersin de, közleri açıq olsun da, dünyada ne olğanını olar da körip, analiz yapıp, ona köre qararlar qabul etsinler. Mında çetten seyir etip oturmağa olmay. Mına men çoq yerde ayttım bu şeyni. Bu belâ eger toqtatılmasa, yarın mında da kelecek. Çünki mında olarnıñ vetandaşı Antalya tolu, Alanya tolu, İstanbul tolu, mında da bar deyler, Ankarada çoq. Ne o aytır, vatandaşlarını qurtarmaq kerek. Mında bıltır, siz eşittiñiz, eşitmediñiz bilmeyim, 22 senesi dekabr ayı edi, dekabr, noyabrniñ soñu, Antalyada ruslar miting yaptılar, imza topladılar, ezan, ezan sesi olarnıñ qulaqlarını teşe eken. Añlaysıñ? Bu başlanğıç. Bu başlanğıç. Yarın olar bunı arttıracaq, arttıracaq, andan para kelecek, Rossiyadan. Mında adamlar kelecek fitne, fitne yapmağa. Qarıştıracaqlar. Qarıştırmağa. Ana soñ kelirler qurtarmağa. Çünki olar çoqtan Konstantinopol dep Stambulnı çoqtan köz taşladılar. E ana o Küçük Kaynarjskiy añlaşmada anda bar. Anda Türkiye razılıq bere mında kilseler qurmağa Stambulda. Oqursız, tapsañız. Doğru ağam. E, ruhset bere mında kilseler qurmağa, büyük-büyük kilseler. Ondan başlay o. No, inşallah, o, men tap öyle çoq aytam, amma öyle olmaz dep men ümütim büyük. Öyle olmaz, prosto biz epimiz sabır ile diñlep, özümiz şaşmalamayıp da, bir-birimizge destek olıp, bu belâlardan keçerik epimiz, çünki biz, qırımtatarlar, bir milletimiz, musulman milletimiz, bizim üstümizde Alla Taalâ bar, o bizge, oña biz emanet olayıq da, Amin, ağam. İnşallah, o belâdan çıqarıq. İnşallah, ağam. İnşallah, Rusiyanıñ yıqıldığı günleri körürüz de, özgürlik gelir diye ümüt ediyoruz. İnşallah gelir, o günleri görürüz ağam dediğiniz gibi. Ebet körürik, sizni Qırımda bekleycemiz. İnşallah. Şimdi biz kelemiz mında, soñ siz kelersiz Qırımğa. Evet, bu sizin boydaq, hani bir önceki qısımda bahsettiğiniz boydaq olıp Qırıma geri döndüm dep. Biz de şimdi burada boydaqmız, inşallah biz de Qırımğa qaytmaq nasip olur. İnşallah ağam, sağ oluñız. Evelinde qızlar nazlı edi, bilesiñ ne ayta ediler? Dop etip üstüme tüşmese, inanmam evlengenime. Doğru ağam. Nasip, qısmet diyelim ağam, siz bilirsiniz. Olur, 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 olur. Hayırlısı inşallah. Evet, değerli dinleyicilerimiz, Genç Tatar 146. yayınında Qırımtatar Milliy Qurultayı delegesi ve Dünya Qırımtatar Kongresi Yönetim Kurulu üyesi Zevcet Qurtömer ile beraberdik. Söyleşimizi gerçekleştirdik. Vatan Qırım ve şu anki durumunu ve geleceğini konuştuk. Neler yapabileceğimizi, neler olacağına dair fikirlerimizi ifade ettik. Zevcet ağam, tekrardan konuk olduğunuz için ben çok teşekkür ediyorum. Sağ olunuz. Siz de sağ olun. Sağ olunuz ağam. Değerli görüşleriniz bize, gençlere, dinleyicilerimize çok büyük şeyler katmıştır diye inanıyorum öyle olduğuna. Burada yayınımızı kapatalım. Yaklaşık bir saat, 1,5 saate yaklaştık. Diğer yayınlarımızda, önümüzdeki yayınlarda tekrardan görüşmek dileğiyle diyelim efendim. Ve yayınımızı burada noqtalayalım. Evet, değerli dinleyicilerimiz, Genç Tatar 146. yayını burada noqtalanmıştır. Hepinize tekrardan teşekkürlerimizi sunalım bizimle beraber olduğunuz için. Diğer yayınlarımızda görüşmek dileğiyle. Savlıqman qalıñız.